Pan chi'n meddwl amdano fe, mae bywyd fel dyddiadur, chi'n cario gyda chi. A pob dydd heb feddwl amdano fe, wrth gwrs, chi'n talu mewn i'r banc fan hyn, cof a gallu. Ond ffordd chi'n gwneud siŵr nawr bod y cof a'r gallu yna yn gweithio yn y ffordd mwyaf effeithiol, bod hi'n gweithio chan wech cylinder. Wel, mae yna obeth, mae yna brosiect cyffroes newydd. Hope, mae'n mynd dan yr enw yna, Hope yw e, wrth gwrs, a mae'n helpu bobl i gymryd rhan ac hefyd i ymgysylltu. Mae pob un person yn unigryw, mae dyn nhw rhywbeth i gynnig yn dros e. O hefyd maen nhw'n moyn gwybodaeth am eu hawliau, mae dyn nhw gwestiynau, mae dyn nhw rhywbeth i gyfrannu, a mae hawl dyn nhw fod. A maen nhw'n gallu dod i dipyn o bethau mewn, cynhwysion mewn i'r cawl mewn bywyd, petai. Of gwrs nawr se, ni wylo am wirfoddolwyr i wneud hwn i weithio, achos mae'n weithio dros Gymru gyfan, ond weithio mewn ffordd cymunedol. Wirfoddolwyr bydd yn helpu bobl nawr i estyn mas am y profiad neu'r penderfyniad cywir iddyn nhw. Yn enwedig, wrth gwrs, os ydyn nhw'n gwynebu rhyw fath o greisis yn ei bywyd. Os oes diddordeb ydych chi gymryd rhan yn Hope, wel, cyrwch chi advocacy@agecymru.org.uk advocacy@agecymru.org.uk. Mae pob person fel wedes i yn unigryw, mae dyn nhw rhywbeth i gynnig. Fe chi gallu helpu nhw ddod i'r llinell dan y ffaith bod nhw'n unigryw. Achos bydd hwnna yn helpu nhw, yn enwedig os nhw'n dylan yn erbyn penderfyniad sy'n golygu rhyw fath o greisis yn ei bywyd nhw. A pam ni'n mynd mlaen mewn oedran, 50 a mwy, mae'r help na, wrth gwrs, ar gael, a mae sawl un o'n ni a eisiau fe nawr yn y gyman. So os gallwch chi helpu, advocacy@agecymru.org.uk.